Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Jasin Krisna Wijaya dengan nomor induk mahasiswa 2228183. Di sini saya akan membuat video praktik mengenai batuk efektif atau fisioterapi dada. Di mana langkah pertama dalam batuk efektif yaitu kita menarik nafas melalui hidung dan mengeluarkannya melalui mulut. Di mana kita lakukan itu sebanyak 3 kali dan lakukan pengambilan nafas tersebut secara perlahan dan hembusnya pun perlahan juga. Setelah kita melakukan hal tersebut, langkah selanjutnya yaitu kita batuk secara keras sebanyak 2 kali. Berikut merupakan contohnya. Berikut merupakan contoh dari batuk efektif. Mengapa kita batuk 2 kali? Batuk yang pertama bertujuan untuk mengeluarkan dahak atau mendorong dahak dari saluran pernapasan yang kecil menuju saluran pernapasan yang besar. Dan batuk yang kedua bertujuan untuk mendorong dahak agar sampai ke mulut sehingga dahak yang sudah sampai di mulut mudah untuk dikeluarkan. Sekian video yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.